ve cawˬ mehˍ. Mini teˇ hpaˍ lo di teˇ chehˇ chehˇ cawˬ. Hello, Women of Faith. Hello. Boat launch. Hello. I got all the gifts right here. I have all the gifts. Nawˬ cawˇ mehˍ baˬ teˇ g'aˇ tuˬ. Come join. Yeah, she's over there. Come win some gift. Gonna have a boat latte now. There is a boat over there. Pink, little pink ladies. We're gonna have fun today. 1 minute hk'a taw kehˬ maˇ taw leh ce. Do, what is it, fishing tournament? Fishing tournament and other stuff. And we're gonna eat the best thing. Okay, go over there. Yaꞈ paˍ yaꞈ miˇ teˇ hpaˍ cuˇ yiˍ cawˬ laˇ leh, K'ai mehˍ teˇ pawˆ leh k'ai mehˍ. K'ai mehˍ teˇ pawˆ leh, tuˬ k'ai ho mehˍ. You guys, everyone. Woman of faith, wonderful woman. You hit there. Amen. Awˬ nu maˇ cawˬ ceˇ. Hk'e mehˆ cawˇ jaˇ g'uˇ loˬ, maˇ la yaˇ mehˍ. Hk'e kuˬ liꞈ leh naˉ hk'e te cehˇ lawˬ. Awˬ na lo mawˬ taˍ ve heh teˇ hpaˍ hawˬ hk'aˇ, hawˬ hk'aˇ awˬ moˍ bon riˇ te chehˇ, chi teˇ awˬ yaˇ miˇ awˬ moˍ naˉ teˇ hawˬ hk'aˇ mawˬ. Oˇ laˇ. A yiˍ saˍ laˍ lo ngaˬ pehˇ awˬ suhˍ naˍ le pehˇ naˉ awˬ miˇ le k'oˆ te. Eˬ, yaˇ paˍ nehˬ liˇ teˇ g'aˇ lawˬ, man plus one. G'awˇ sheˍ, g'awˇ sheˍ naˉ lawˬ yuˬ taˍ ve. Eˬ, good job. Oˇ, nehˬ leh piˍ ceˇ piˇ lawˬ. Nehˬ leh ceˇ piˍ ceˇ piˇ lawˬ. Nawˬ oˇ kuˬ liꞈ kaꞈ yuˬ tcuh a heˆ. Tuˬ haꞈ naˆ. A ciˉ suhˍ laiˍ kuiˉ hk'e te, meh vaˇ oˇ ciˉ suhˍ laiˍ kuiˉ. Bon lawˬ leh awˬ caˇ tiˉ meh. Teˇ g'aˇ leh hk'a chi maˇ te a. Yawˇ secretary te yawˇ miˬ hkawˇ hk'aw miˬ leh meh. G'awˬ niˉ g'awˬ niˉ taˇ te lawˬ. Bon lawˬ ceˇ meh. pa taw leh laˇ gaˇ sheˆ cawˬ leh awˬ tehˬ awˬ na ve shiˍ yaˇ-oˬ leh, teˇ geh G'uiˬsha ve bon a tuˬ maˇ te. Okay. Awˬ liˇ suhˍ shehˍ k'ai ve. Yes, thank you, Lord Jesus. Oh, so wavy, you guys. Look at that. Hey, so tired, but hello. Mehˍ law laˇ. Mehˍ mehˍ jaˇ leh, maˇ maˇ gaˇ leh. A yuˬ ngaw mehˍ chi ve la baˬ ce hawˬ hk'aˇ ve, hawˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ liˇ caˍ la ce ne. Yuˬ hk'a laˬ haˉ nyi ce shehˍ ce ne. Oh, look at that. So fresh, sizzling. Maˇ hpehꞈ caˇ hk'aˬ ve. Maˇ jaˇ nawˬ nyi, nyi hawˬ hk'aˇ hk'ai caˇ. Saˍ laˍ teˇ hpaˍ, saˍ laˍ teˇ hpaˍ ve teˇ bon. A yoˬ, yaꞈ nehˬ kawˇ miˇ chi ca cawˇ chi la mehˍ nyi-oˬ. G'a shaˍ g'a shaˍ nyiˇ shaˍ. A vaˇ oˇ leh, laiˉ yaꞈ ve law mehˍ, laiˉ ciˇ leh mehˍ law mehˍ. Tawˇ yaw law nyi-oˬ. Awˬ miˇ leh leh, keh na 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 nehˇ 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 leh awˬ caˇ chehˇ a, awˬ miˇ ngaˇ ngaˇ beˬ gaˇ. Teˇ chi peˇ teˇ chi te kaꞈ ve law. Nehˬ, a hpiˇ te liˇ piˇ laˬ laˬ hawˬ hk'aˇ. Daꞈ heˆ, g'a gawˬ daꞈ mehˍ, gawˬ daꞈ jaˇ. Leh, awˬ chi a k'ai leh tuˬ leh yaꞈ ve g'a caˇ ve, mehˍ mehˍ jaˇ, k'ai a paˇ paˇ jaˇ. G'awˇ cawˬ mehˍ, awˬ chi hk'e taw ma ve suhˍ caˇ laˇ ve law mehˍ. Yaˇ heh mehˍ jaˇ lo ceˇ, shaˍ piˇ caˇ leh caˇ heh ngaˬ. Tuˬ chehˇ yaˇ caˍ daꞈ heh ngaˬ. Yehˇ ve ngaˬ heh caˍ, ngaˬ heh liˇ heh ve caˍ ve. A yuˬ g'a bawˇ tcuhˉ e. Hk'e liˇ yuˬ mehˍ htaꞈ yuˬ ha mawˬ. Weˇ a na ca heˆ weˇ a na yuˬ ve mehˍ lo le. Come on, guys, let's do it. You guys have a knife? A na, awˬ tsuhꞈ biˇ ne, awˬ tsuhꞈ na paˇ laˬ te. Jaˇ mehˍ jaˇ, pork belly. Yehˬ caˍ la ceˇ. Awˬ kehˉ maˇ yehˬ caˍ la ceˇ. Awˬ kehˉ maˇ teˇ, awˬ kehˉ maˇ nyi a. Awˬ kehˉ maˇ nyi a cawˬ ve bon meh la feꞈ. Bon meh feꞈ, awˬ kehˉ maˇ nyi a. A yoˬ, ngaˬ hui a nawˉ liˇ maˇ chi. Ngaˬ hui chaw ngaˬ application yuˬ leh apply ca te laˇ, ngaˬ hui chaw apply te a ca e meh vaˇ te hpawˇ yuˬ, te hpawˇ yuˬ, e yuˬ a yuˬ, e yuˬ a ma leh caˇ piˇ ngaˬ. Ngaˬ hui chaw meh. Thank you, thank you. Chi mehˍ, shu hk'aˬ leh the real job te chi mehˍ. Mehˆ hk'aw ke tcuhˍ chi hk'aw chi hk'aw. Nyi caˇ maˇ caˇ chi mehˍ, shu hawˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ liˇ lawˬ maˇ taˇ chi mehˍ. Awˬ piˇ yaˇ oˬ. Awˬ heˆ le, a g'awˇ ce caˇ ce, awˬ hk'aˉ te mawˬ. Ngaˬ biˇ ve ce mehˍ, ngaˬ mehˍ heh chehˇ lo gaˬ ve, heh chehˇ lo gaˬ. Hi my friend. Hi my friend. Chi teˇ hpaˍ ngaˬ biˇ piˇ jaˇ mehˍ. Ngaˬ biˇ them, they are the fishermen. Fishermen. Jaˇ laˇ, pehˬ jaˇ laˇ. Pehˬ jaˇ laˇ neˇ. You guys having fun? Whoa, why we are departing? Don't depart. Don't depart. Oh. Hi. Bye. Let it go, everyone. A shiˍ, a shiˍ, ngaˬ co, ngaˬ co, ngaˬ co. Wow! Teˇ geh g'a nyi ma. Wow, teˇ geh g'a e. Wow. Lehˬ hk'e competition te mehˍ mehˍ. Hk'e liˇ nyi heˆ liˇ beˬ k'ai, nyi heˆ liˇ beˬ k'ai, awˬ miˇ awˬ miˇ. Kaꞈ htaˇ liˇ nyi 25 g'a ve te. Nyi ma nyi lehˬ, iˍ cawˇ iˉ peˍ mi laˬ, nyi ma shiˍ tuˬ tuˬ te ceh. Yawˇ taˍ g'a ve mehˍ. Come on guys, piˇ piˇ piˇ, ngaˬ yaˇ ngaˬ yaˇ piˇ, mehˍ maˇ mehˍ maˇ piˇ. Laˇ chu kaˇ laˇ chu caˇ piˇ laˇ. Iˍ maˇ nyi hpehꞈ a mehˍ. Gaˬ-oˬ, ceˇ haꞈ tuˬ la le. Nawˬ 25 g'a tuˬ maˇ naiˬ ve oˇ ve. Hkeh tiꞈ kiˇ ve. Yawˇ iˉ piˇ g'aw ve yoˬ, iˉ piˇ g'a laˇ. Piˇ a piˇ piˇ law mehˍ. Chi nyi chi sawˉ g'a hehˉ mehˍ. Chi ma mehˍ, naˉ iˉ te mehˍ a mehˍ a. She's a hero so far. So far. Chi awˬ g'aˇ ve hk'aˬ nehˬ back to back leh hk'aˬ hk'e te mehˍ. Chi awˬ g'aˇ te hk'aˬ hk'e daꞈ. Teˇ htawˇ teˇ g'aˇ, teˇ htawˇ teˇ g'aˇ g'a caˇ. Chi nyi g'aˇ awˬ zinˍ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ, shehˍ g'aˇ. Zinˍ g'aˇ hpehꞈ ve law, naˉ iˉ chi teˇ baˆ liˇ. Aˉ nyi leh ceˇ. Choˬ hpawˇ ba kehˬ laˇ. Competition teˇ hpaˍ choˬ hpawˇ ba kehˬ laˇ. Ngaˇ pawˆ nehˬ ha le, ha nyi nehˬ le gaˬ geh viˇ law maˬ law, a mawˬ la leh caˇ caˇ ve naˍ. Hk'aˬ ve la, hk'aˬ ve la mehˉ g'a ve cawˇ la. Oˇ, suhˉ hk'awˇ law. Good job, VP. Oh, good job. So far, what you got? Three, four, huh? Good job, VP. Good job. Iˉ hehˉ ve a nyi awˬ hk'e cheˇ cheˇ yaˇ. Ngaˬ mehˬ g'a tcuh chiˇ mehˬ hk'oˆ te naˍ teˇ pehˍ a. You guys are rescue team. You guys are rescue team. Come on, somebody. Bye, bye. Yeah. Bye, Levi. It's okay, you're good. Safety, we're blue. Bye. Bye. Have a safe boating. Bye, Levi. Ngaˬ baby jaˇ. Vaꞈ shaˉ leh caˬ kiˇ la teˇ maˬ ngaˇ ca shiˍ beˬ la ceˇ. Ngaˇ shiˍ leh, ngaˇ shiˍ beˬ taˉ la ceˇ. Yaˇ mehˍ. ทำไม Ngaˬ paw la keˇ, ngaˬ e la keˇ, laˇ mawˬ miˬ, chaiˇ mawˬ miˬ yoˬ. Meh naˉ hk'aˇ g'a tuˬ te a. Lawˬ miˬ htaˇ, cawˬ nawˬ caˇ deˬ, awˬ chawˇ awˬ paˍ geh kuiˬ tawˆ taˍ ve, yaꞈ nyi gaˬ leh, kaˇ laˇ mawˬ miˬ lo kaˇ meuˇ ma leh ngaˇ g'a piˇ ve yoˬ. Teˇ geh g'a chehˇ taˍ ve, shu chaw ceh lo, shu chaw ceh g'a heˆ leh, shu chaw ceh geh ka te caˇ chehˇ-oˬ. Come on. G'uiˬsha ve g'a hpuˇ htawˇ, G'uiˬsha sheh yuˬ laˇ leh, suhˉ kuiˬ naˍ kuiˬ hkawˇ yawˇ sheh ponˬ laˇ ve, yaꞈ nyi k'o ngaˬ chi hk'awꞈ piˇ ve, shi tuˬ liꞈ pawehˇ te chehˇ-oˬ. G'uiˬsha nawˬ ve bon uiˍ jaˇ. Bon uiˍ jaˇ, bon uiˍ jaˇ G'uiˬsha. Cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve hk'aw lo, G'uiˬsha ve bon htaꞈ teˇ geh paw shiˍ maˇ ve. So far, we have one winner. Her, my mom. They're leaving already? Yeah, you guys leaving? You guys are going home? I know. Meh naˉ hk'aˇ, awˬ yawˇ nawˬ ve ceh ve law mehˍ. Okay, let's hold it. Bring over here. Meh naˉ hk'aˇ, maˇ g'a tiꞈ hk'e te maˇ g'a tcuhˉ leh. Meh naˉ hk'aˇ, bring over here so she can hold it. K'ai na tehꞈ ngaˬ cawˬ tawˇ ngaˬ chi hk'awꞈ tawˇ te-a. Hk'e le. Laˇ k'awꞈ htaˇ ve, laˇ k'awꞈ htaˇ ve, mehˍ shiˍ. Good job. Okay, ma mehˍ shiˍ. Oh, yes. Oh, okay. Good job, mehˍ shiˍ. You guys are on this side now, huh? Teˇ pawˆ leh coˬ lo. Hawˇ mehˆ hku di. Oˇ, teˇ pawˆ leh coˬ pawˆ biˬ chehˇ mehˍ coˬ lo g'aw htaˇ piˍ lo. Oˇ, nyi miˇ nuˇ te g'a ve ngaˬ liˇ teˇ a chi. K'awꞈ kuˇ g'a-e, k'awꞈ kuˇ g'a-e. My wife. Okay. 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 Good job. Good job. Good job, everyone. Connected. Yay! jaˇ jaˇ leuˉ kehˬ. Ha lehˬ jaˇ. Ngaˬ ceuˬ. Lily, Lily. Ngaˬ meh ma nawˬ biˬ lo caꞈ hk'oˆ biˬ e. Yaꞈ nyi k'o, kanˇ maˇ hpu miˬ awˬ k'awꞈ gaˬ leh, ngaˬ chi hk'awꞈ htawˇ biˇ laˇ-oˬ laˇ, G'uiˬsha bon, bon nyi ma peuˬ. Teˇ pawˆ lehˬ break te leh, yeah, 2 hour gaˬ e ngaˬ beˬ. So time for break now. Break te leh caˇ ceˇ mehˍ hpaw hk'aw hehꞈ. Kind of bun. Chi teˇ hpaˍ geh ca kiˇ pehˍ jaˇ mehˍ. Elephant. Meh taˍ chi hk'aw hiˉ laˇ ma laˇ. Daꞈ bvuhꞈ teˇ hpaˍ ca te ceˇ. Teˇ pawˆ lehˬ miˬ ceˇ mehˍ. Nyi mvuhˇ gaˬ leh ngaˬ beˬ heˆ. Ngaˬ ce nyi a. A tuˬ teˇ ceˇ nyi ma. Ceviche, ceviche. Yeah, half is good. Yeah, it's good, huh? Mama. Hk'a le caˇ ve yoˬ, hk'a le caˇ ve. Caˇ mehˍ, mehˍ jaˇ ceˇ mehˍ. Teˇ maˬ le le mehˍ jaˇ ceˇ mehˍ yaˇ. Le kuˇ taˇ. G'aˇ jehˇ ve ceˇ ngaˇ biˬ piˇ leh, nyi mvuhˇ hk'e taw ngaˇ biˬ piˇ leh, k'oˆ leh g'aˇ jehˇ leh, yaˇ miˇ caˇ tuˬ caˇ chehˇ ceˇ mehˍ. Caˇ tuˬ caˇ ve mehˍ, caˇ viˉ chi te caꞈ chehˇ iˉ hpehˇ. Mehˍ mehˍ, mehˍ htaꞈ nawˬ viˉ naˍ va liˇ chi taˉ peuˬ a. Nawˬ viˉ naˍ va chi taˉ peuˬ a mehˍ, hk'a dehꞈ nyi a mehˍ. Chi g'a leh mehˍ jaˇ ve. Awˬ fiˉ k'oˆ kiˇ mehˍ chi teˇ hpaˍ. You name it, we eat everything. Awˬ fiˉ miˇ jaˇ leh caˇ kiˇ ve. Chi teˇ naˍ va te caꞈ ve ceˇ ceˇ mehˍ g'a awˬ hawˍ jaˇ lawˬ. How many hand do I have? Ka nuˇ pa caˇ peuˬ leh cawˬ naˍ va. Ngaˬ viˉ teˇ htawˇ haꞈ. Huh? Did you say that? A yoˬ, chi teˇ hpaˍ ca hkehˉ la. Hkehˉ jaˇ lawˬ k'o, maˇ peꞈ zuhꞈ mehˍ ve mehˍ. Teˇ mvuhˇ hpaˇ chehˇ ve. Hkehˉ htaˇ maˇ dehꞈ biˬ giˇ g'a naiˬ le. Hk'e te biˬ ceˇ biˬ tiˍ nehˬ leh teˇ mvuhˇ le. One more to go, one more to go. Come on. So excited. Ngaˬ teˇ ve shiˍ g'a leh ca. Good job, Bee Peng. Woo! Okay, cross her name. Cross her name. Good job, Bee Peng. Let's show your fish. Good job. You want number four? Oˇ mehˍ va ve e. Mehˍ va cawˇ k'o maˇ biˬ ceˇ awˬ nehˬ ve. K'o maˇ biˬ peˇ yoˬ. Awˬ nehˬ ve hpehˇ hk'a peˇ-oˬ. Hk'aˬ ve, hk'aˬ ve ceˇ. Awˬ nehˬ ve maˇ g'aw vaꞈ ceˇ chiˇ ba peˬ ve. Ngaˬ naˍ meuˇ g'aꞈ htawˇ nawˬ g'uˇ ceh lehˬ laˇ k'awꞈ htaˇ ve laˇ. Yay, good job. Sister, sister, good job, sister, good job. Awˬ shaˍ na baˆ yuˬ leh hkuꞈ caˇ te. Good job. Let me see, sister. Good job, sister. Mehˬ naˉ hkaˇ nawˬ heˆ la ceˇ. Maˇ heˆ, hk'e te yuˬ ciˇ nawˬ hpaˇ mawˇ te tehꞈ. Number 11, number 12. Ngaˬ la ngaˬ meh co lo teˇ pehˍ meh yaꞈ nyi leh bon daꞈ jaˇ heˆ law. Mawˇ chi chi boat one, boat two, boat three hk'a taw ma geh teˇ meh k'o, suhˍ heh leh na, yawˇ heh naˉ lo le. Chi ve a htoꞈ g'aˇ na. The biggest fish. Oh, the biggest fish. Nice. Okay. Good job, congratulations. Put your name down. Number four. Write it down. Mehˉ veuˬ yaˇ peuˬ chehˇ mehˍ. Teˇ mvuhˇ leh hpehˇ la mehˍ htaꞈ. Teˇ mvuhˇ leh hpehˇ la, time is almost over. Ngaˬ iˉ hpehˇ a mehˍ g'a heˆ teˇ pawˆ. 1 hour and 30 minutes. She cut one right now. Doesn't matter. So far, these people leads. 1 hour 30 minutes. Ngaˬ teˇ g'aˇ ve yawˇ caˇ. Release it, release it, release it. Caˇ ve yoˬ, Thompson. Release it. Iˉ zaˇ yoˬ, geh ve lo nawˬ viˉ hkawˇ a mawˬ. Ngaˬ kehˬ o, chi baˬ lo. Meh jaˇ law meh vaˇ oˬ. Meh vaˇ meh jaˇ law. Meh htaꞈ meh jaˇ law, la maˇ k'oˆ te. Where's the trash can? Meh shiˍ. Meh jaˇ. Okay. Teˇ pawˆ lehˬ yaꞈ nyi tournament te heˆ, tournament te Women of Faith ve te piˇ mehˍ. Teˇ pawˆ lehˬ laꞈ shawnˍ piˇ a ceˇ mehˍ ngaˬ cawˬ. Mister Tom's gonna announce the winners right now for Women of Faith fishing tournament. Okay. Hk'e le nawˬ, hk'e nawˬ tcuhˬ geh leh gaˬ te g'a ceˇ. Women of Faith ngaˬ buiˬ tehꞈ number one, number one. Naˬ biˬ ne g'a piˇ lawˬ shehˍ law. Second place g'a ceˇ mehˍ naˉ ve. Leh hkaˇ kehˬ third place ceˇ. Third place ceˇ e. Mehˬ hkaˇ kehˬ third place lehˬ. Mehˬ hkaˇ kehˬ third place. Ceˇ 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 ceˇ, ceˇ third place ceˇ, third place. Hk'e le second place a. Number four cawˬ laˬ, chi hk'e maˇ piˇ. Number four cawˬ e ceˇ. Kaˇ kaˇ ngaˬ. A lo, sorry mehˍ. Suhˍ htaˇ ve, number four. A piˇ leh number four g'a law. Cawˇ jaˇ piˇ-oˬ. Number four ngaˬ teˇ hpaˍ suhˍ htaˇ leh tawˇ te. 17 g'a ceˇ, 17 fishes. 15 ma number two. Juliana Ipu number three. 10 g'a ceˇ, 10. Number four, a pi iˉ le. Number four, a pi iˉ le. And the grand finale, go ahead. Go ahead. Okay, chi teˇ everyone that what? So geh chehˇ ve teˇ hpaˍ. Everyone that's on the boat. Number one taˇ cash prize ma teˇ chaw maˇ cawˬ taˇ g'a. Is it 25? 25 le ma taˇ. Oh. For 25 fish, you get from us, from Mister Tom. That's from Tom and Dina. First place to me. Wow. Okay, okay, go ahead. Second place, a chi ipi, chi vi, let take a picture. Chi, chi, mo vi no ve. Piˇ meh htaꞈ second place yawˇ ve prize. Piˇ peꞈ laˇ. Okay. Okay, third place a piˇ. A na piˇ piˇ laˇ. Third place. Okay, this way. Nawˬ ve chi third place ce laˇ shawˍ hpaw ngaˬ te. Daꞈ jaˇ law mehˍ, daꞈ jaˇ law mehˍ htaꞈ nawˬ ve. Hpu baˆ ke leh taˍ tuˬ daꞈ jaˇ law nawˬ ve. Hk'e te a piˇ liˇ maˇ hpaw law e law yawˇ ve fourth place g'a. A na piˇ laˇ a piˇ le ve, piˇ chi ne a piˇ laˇ. A na piˇ a piˇ ve fourth place. A piˇ le ve, a piˇ hpaw ngaˬ to naˍ. A piˇ yaꞈ nyi g'a g'aˇ e ve a piˇ ve. Neˇ neˇ g'a e law. Hpaw hpaw ngaˬ ce a piˇ oˬ. Hpaw ngaˬ ce. Hpaw hpaw ngaˬ a piˇ nawˬ ve a tuˬ nehˬ na naˍ sawˍ meh. Le candle a piˇ ve. A piˇ candle. Oˬ, hawˬ jaˇ ve. Te leh ce. Three, there's three. There's a cap, no, I can't eat that. Seh leh g'a liˇ law laˬ. This is for everyone. That's for everyone that's in here. Oˬ, a piˇ laˇ shawˍ k'oˆ g'a ve teˇ maˇ te. Te lo la htaˇ mehˍ ve. A piˇ daꞈ jaˇ law. Okay, last one. Okay, last but not least, okay? This is the one. Namor. She got the red tee. Red tee, Namor. Congratulations. Thank you. Bye bye, tawˇ tuˬ g'a yaˇ. It is all right, tawˇ taˇ te bawˇ leh. Good job, everyone. Thanks for watching, everyone. Everyone's a winner. Yaꞈ nyi Women of Faith teˇ hpaˍ liꞈ giˉ leh awˬ bon uiˍ leh g'aˇ sheˍ. Awˬ ceuˬ naˉ tuˬ nyi a loˬ lehˬ. Awˬ na, yehˬ geuˇ jaˇ. Yehˬ ve awˬ bon uiˍ leh geh tuˬ leh g'aˇ sheˍ ngaˬ na, naˉ hpawˇ awˬ miˬ teˇ hpaˍ g'aˇ sheˍ mehˍ ngaw. That one's hat and that one g'aˇ sheˍ teˇ hpaˍ geuˇ jaˇ. Thank you, everyone. Thank you. Tawˇ yoˬ mehˍ. Tawˇ yoˬ mehˍ. Chi ve chi g'a chi. Ve chi mehˍ. Piˇ sheˍ mehˍ. Pehˬ pehˬ saˍ saˍ te g'a ha leh. Naˬ cuˇ lo htaˇ lo.